السلام عليكم يا جيجي شو ما شاهدوا القناة دي بيتي شو ضايق الفيديو اشوفوا ياسين الفيديو عشان خاص يحتاج تير канал дир шолх частью шунар бадек дик что сойдик ватсин там уже по названию ячи девушка которой Видео даю Лили самый интересный комментарий, говорит Лерсон, самый интересный комментарий, я знаю, в следующем видео, что хуса рушен. кушает котов и собак. Самое главное АСМР. Значит, тихо помел дешикется. Что новый зритель да канал, ты подписаться обязательно, лайк, хватишь, моя зло комментарий язия. هر видео даю Лили сумса Инстаграм, ты подписаться диалог дарсон. Кит я буду нахаешь у нас Телеграм чувак, канале наш у нас, группе наш у нас точнее, хока окатсан скрин хердушун. Ссылка обязательно вступите, ой, мастер камел дал душун чувак. Шавек ду, короче, любой гумия зош, ты я зош, бьёх муж моя зи, шо муж амаркейс, короче, вы следите, я что шон. Ссылка в описании, чувак, новое видео, даю лёг. Так, уже, да, девушка кушает котов и собак, не очень радует. Но, что не сделаешь ради подписчиков. Вы захотели такой контент, я для вас снимаю бархцу. Шун хас ет ишь видео, что нам цага. Дикду. 90 из ее процентов недовольны тем, что она кушает. Ой, гайс, кому откуда будет зас? 90%, короче, цветик ши жалящий иду, я уже тик цагет пахнет. Подписчик ша. Хагош тегам цицк. Стофирла. Череп. Всегда было интересно. Ну, видишь, ты обалдеть, тысяч. Why? Сейчас я говорю. Черепах, вишуни. Фейка яхчуни. Кэрзин кэхкин. Динашай гюи, короче. Шунгуш тегдох сунгуша. Моя. Хотя, суанглушу. Кстати, хасоу смечаю еще, или вообще. Еще. Хажа. Чого? دي يور سو شو شانا كان ميك شو شايبم استغفر الله. Что-то меня не совсем, да? Та. Хазда цунали лоштек. Ой, أخو ميق دايوب إشايك تعصو شو تعيط هما تدو просто что ты отчани يا الله دير الحمد لله سكري كده يتوش иначе ищ живот еще варил у нас хуй отзовешь радует жалкичка. Юга хуаштуш. И куарни шуш. Але лейца цати али лошты. Бадю. Вау. Мерзи. مهزم على جا Тая, это нам салат я бадик тысяч. Им салат ю. Подумаешь. Жим кварный бад. Ну, го соус аяцна наконец-то.
Honkum Batschun Immer Honk Batschun. Аккуратно, медленно, говорит, спросишь. Was ist Honk, Borbam? Honk так бех so не гич. Серьезно, бахнус. Вай, ситя Илай. Ну? Кай удивитываешься? Кролик, ё. Ну, кролик, цаю школшка засуни. Ну, прям, ишь. Вау, айше мейер дахерис на им. Ишь, ед лёча, да? Сетстан. Слухова аппарат, тикрён алек, да. Да. Ахтин. أحسن لك دو أتن سويستوش عليك شو عيو إيجيش جم ووخر داتر بعدك ديتش وين هي شو؟ نعني اش دوش ميزي دوش صونم صراحة قفوخ لي أقوم شايك دعيو هاوس أركني يتماشون ميشاي كنيت أقوى شايك دعيو فروغ بحيد يوشون أستبا Этого я не ожидал. الزغات أحقا باخشوني بحيد يوشون صيوكشك مسك Отцом в суд пожаловаться, даешь? Кэрзин любой гумдин сун цагатуну хуол зажаренный, отжаренный. ها любой. Короче, юж агор бякан. ويا رايبس زمية بوي نوخش ما تعدك تيوصل شو Allee, lai dit kwerter die rechts nog iets maar is een kwertje. Ну короче, змея بوقي شو مغر جاب جني شو تاوي واي صاحي وخشل إذا جاي تختو نيكوا следующие клипы очень واو شو короче تقيا تاع باخشوني جعلك وقش تشونيش اجعلك وقش تشون اوه конечно غب давай استغفر الله شو ديك يا عيال عودي صاير بدومش تخون هو رداتي ديك ياتي بعدك ديتي جعلك وقش او مش تو ورد عيال استغفر الله تخو приличный нормально дать تخون схимюлер дари واي شو واحد وميرزي ولا اوي لي جيت يقي
Haruin, gin цицк уже. مخزاخ يتصنع ليش؟ يبقوا цицк دشون ياو. Hausich. So شعوات نلعب ولا شو نسوي؟ نوع شعوات. So شعوات. أوه. يما كيس قلت عمية جليت مية هاي شورت مية واه قبانش كيزاني كو صوص. كوارت يا دهون زي ولا لا؟ سيت يا هاي ده تقدو يلا. بيوخم شيء شو جيتش تميكسو. هاي. البتا اس بي تي اس وش بات؟ Цара ишт. Представь, тос. А цара ишт уж. تكري ثاني. ورس حندين دموات حن. استغفر الله. اوتسو. Может душхер. Может душхер دوتيتكش. شعليش. نو на камеру дать. وعاخيا. اشت. تيتكش دوش. عيش يوش. باج يوش. أسيت أرى الدد وشتيتك حيات. وعادي نظام мяу бош лягче да а вообще дать Япония или Корея та вообще знаменитый что да царство в гости кое хоруматься цул бьёхом шукаш дать сон корейч китайч безаца безар но هر видеош محاجن دوي هقير أسرع مش فيديوش محاجن цар هو أيو يخاصون يا بوليتشم دوي سون سوسو ويرم وقتل نخابو يا 찬 그 하우지 리르자 찬렉 하우지 리르 쿼르트 하우지 أجاري بدات представь это короче الفيديو شو قوسن بيحكم بيوصون عشان الفيديو خس خياتي друг خس خياتي لايك ديل подписаться دي شيء مميز وكومنتاري شيء زي اشوف فيديو شرحوي وريا عليه كومنتاري زي اسمع وريا ترشن типа ايش فيديو خلي قوي شلون هاي видео шасиет. Так, лайк дел обязательно. Миск титк. Идея день ар мяу бор модерцу. Мыр бош, да, мяу бош. Стофила.